Mazier est vautré sur les planches pourries. Les vagues lèchent la pierre sous elle. Son cœur ralentit mais continue d'éjecter son sang dans l'eau salée. Elle regarde les gréements au-dessus d'elle et, au-delà, les étoiles. Pike étudie une fois de plus son visage. Les yeux morts de Mazier vrillent son esprit. Un navire de chasse en haute mer, un 4 mâts aux voiles loqueteuses, des vagues hautes comme des montagnes, de longs cheveux au vent, des dizaines de visages sur le pont, qui regardent, des yeux bleus, les yeux bleus de Mazier, écarquillés par la stupéfaction. Et puis, des dents. Pas le bel émail régulier de Mazier, des dents tranchantes, grandes comme des épées, qui se referment sur lui, la lumière qui s'éteint, le ciel qui disparaît, la gueule du monstre qui se referme, le filin de sécurité, coupé, la langue glissante de la bête, les yeux piquetés de sueur, les doigts qui ne trouvent pas de prise, rejoindre la mer, nager, les mâchoires qui se closent, la douleur, les ténèbres, le navire a disparu, les yeux aussi, les yeux de Mazier. Elle a de l'expérience pourtant, oh oui, elle aurait pu faire quelque chose, elle a coupé mon filin. Pike pousse le cadavre du pied, sans jamais cesser de regarder vers le bas. Il la pousse jusqu'à ce qu'elle atteigne le bord du quai. Encore un peu, et Mazier flotte dans les eaux du port. Les requins se précipitent pour le festin, en cercle, mâchoire ouverte. L'océan ne perd jamais de temps. Les mouettes lancent au vent leurs cris stridents, tandis que Pike cherche sur sa liste Mazier, ci-devant marin de talent. Il raie son nom à l'encre rouge. C'était le dernier nom du manifeste de la terreur. C'est fait. Plus de nom, seulement des traits rouges. Où ai-je trouvé toute cette encre ? Un étrange sentiment s'empare de Pike. Agitation, insatisfaction. La bile dans son ventre. Ça ne peut pas être la fin. Ils étaient si nombreux sur le pont. Peut-être s'étaient-ils trompés de liste. Peut-être que ça n'a pas d'importance. Ils m'ont laissé mourir. Tant de marins, tant de fois. Un autre son. Pas les mouettes, pas les vagues, pas les mâchoires des requins, pas la voix dans son esprit qui ne cesse de hurler « Tu n'en as pas encore fini », pas la musique de la cité abyssale dont il se souvient, celle qu'il a connue des années auparavant. C'est un nouveau son, un vrai son, un son d'ici et maintenant. Pike lève son œil encore vif et voit les marches de bois trembler sous un pas lourd. Un homme trapu marche vers les navires. Il s'arrête en voyant le sang. Sa main disparaît sous son manteau, là où il garde en permanence son tromblon à silex. Il est prêt à viser et à faire feu, comme un imbécile. Pike avance dans la lueur lunaire. L'homme réagit comme s'il avait vu un fantôme. Il serre les mâchoires plus violemment qu'un banquier les cordons de sa bourse. Ses yeux sont exorbités et frémissants, comme une méduse, comme une eau calme sur laquelle souffle la brise. « Qui va là ?» hurle-t-il. « Viens voir !» Le tromblon vise la tête de Pike. Un éclair précède la détonation. Le tir est ajusté, mais seuls des éclats de bois sautent, car Pike n'est plus là où il était. Il est dans la brume. Il se dissout en sel et en eau. Il paraît qu'on parle de lui comme d'un songe. Ce n'est qu'à demi vrai. L'homme trapu recharge. Des perles de sueur tombent sur ses sourcils. Pendant quelques secondes, Pike est autour de lui, dans l'entre-deux, quelque part dans l'air lui-même, et il étudie l'homme. Ses yeux effrayés d'un marron sale, cette barbe blanche touffue, les bajoux qui tombent, le nez crochu, les lèvres craquelées, les lobes d'oreilles éclatés par 100 rixes de taverne. Il a tout l'air d'un capitaine. L'homme exude l'odeur de la peur, la bonne vieille terreur. Le fumet des capitaines. Pike doit s'en assurer. Il reprend forme. Il a toujours été grand, mais avec l'œil luisant que la mer lui a donné, il se sent plus imposant que jamais. « Dis-moi ton nom », fait-il. L'homme ne s'attendait pas à ce que quelqu'un apparaisse derrière lui. Personne ne s'y attend jamais. Dans les songes, les cauchemars, dans les histoires qu'on se raconte dans les bars, peut-être. Mais dans la réalité, la seule réaction est une terreur stupéfaite. Et ce capitaine ne fait pas exception. Il trébuche et il dégringole les marches comme un sac de victuailles en boîte de conserve. Pike descend lentement, une marche après l'autre. Un galion noxien est amarré au dock. Navire de fret ou navire de traître. Y a-t-il une différence ? Probablement pas. Tu as jusqu'à ce que je sois en bas de ces marches pour me dire ce que je veux savoir. L'homme halète, visiblement au bord de la folie. Il ne parvient pas à respirer. Il est comme un poisson hors de l'eau. Des mains grassouillettes s'agitent. Je me souviens de toi. Une marche. Des doigts aux articulations blanches se referment sur la rampe. Une marche. L'homme essaye de se lever, mais son genou se plie dans le mauvais sens. Une marche. Tu regardais. Une marche. Un rat passe non loin, c'est bientôt l'heure du repas. Tu souriais. Un postillon, des larmes. S'il vous plaît, je ne sais pas de quoi vous parlez. Une marche. Ton nom, maintenant !
Békénide. Pike s'arrête pour consulter la liste de l'équipage. Il ne lui reste qu'une marche à descendre. Tous les traits rouges. Tous des noms barrés. Là, Békénide, inspirant. Le nom n'est pas rayé. C'est écrit là, noir sur blanc. Comment a-t-il pu rater ce nom dans la liste? Békénide. Je te reconnais, toi. Tu étais là. Je ne vous ai jamais vu, c'est ma première nuit à Bill. On ne peut pas mentir quand on a un crochet débarbement enfoncé dans la joue. On ne peut pas supplier ni argumenter pour sa survie. Un bel outil, le crochet. Du cartilage de squale trempé. Plus dur que l'acier. Ça tient bien en place, enfoncé dans la chair et dans l'os. Plus on se débat, plus on est accroché. Comme Beckett est en train de l'apprendre. La peur se lit dans ses yeux. Ses yeux vrillent l'esprit de Pike. Le souvenir se soulève comme une marée. Et Pike s'ouvre pour laisser les eaux se déverser et engloutir le gargouillis de supplications de Beckett. Un navire de chasse en haute mer. Un 4 mâts aux voiles loqueteuses. Des vagues hautes comme des montagnes. Des barbes au vent. Des dizaines de visages sur le pont qui regardent. Des yeux marrons sales. Les yeux marrons sales de Békénide, écarquillés par la stupéfaction. Et puis, des dents.